that you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is UTM Kayamba nipeleke ulemu kwako kamene maimbira koko atu ankulambe ulemu wano ndimafumu makolo atu onse amene muli pano ulemu wano nipeleke ulemu kwa Maika Bambe amene muli pano nipeleke ulemu kwa Vice President atu amene muli pano nipeleke ulemu kwa advisor ya ofisi wa President Olemekezeka Dr. Kaliate manso nipeleke ulemu kwa patronatu Olemekezeka Dr. Masangwe muli pano nipeleke ulemu kwa onse a Central Committee and NEC manso a Regional Governor ni timu yanu ya region a District Governor a Constituency Governor ni matimu hano Kansas on side pano Asharo HP atumuli pano nipeleke ulemu kwa Nyamata Dasu Mwanamorao nipeleke kwa Maina Mabonse muli pano Moseriwa ine menande nani majogera kucholo kumano kuno ndima bwera moti mene nabwera mundu kungona kuti aseno majane tinasala ningozi yamadzi chaka chatha ndinadzafika kuno umanira akanika kuti ndifike kuno kuma bridge 7 achoka kuno ndendalephera kuti ndifike kuno lero ndakono ndidafika kuno msewu wathu ndoyipa kwambiri isodabwitsa anthu ena amene akhala president a dziko lino akufuna ayimirenso akufuna voti yanu kuno chonse usanakukonzera nali a president a dziko lino ine nditsakaonaba inuyo mukamvotere munthu amene adakhalako president wa dziko lino koma msewu usanakukonzereni ngati sadakukonza ali president kwa zaka 5 ota apatse zaka zina 5 msewu usatikonzera iya ndiye chifukwa satikonzera msewu abale anga muli kuno musakamvotere munthu pa ballot amene muzaka 5 sadakuganizireni kukonzerani msewu ineyo sindikukayika kuti amene wopita avotere adatilonjeza kuti msewu akonza iye ngati adatilonjeza msewu akonza msewu sanaukonze ali ndi chifukwa chanji choti mwavoterenso inuyo chotero tikavote mwanzeru mene ndabwera nthawi imeneyo madzi atavuta kuno abale athu ambiri adamwalira adapita ndi madzi akadakhala kuti wali a president adakonza msewu adakusintha kuno abale athu ajasaka adamwalira iya abale athu adamwalira chifukwa iwo adalephera ntchito sadakulabadire kuno sadakukonze kuno sakuyenera kulandira voti yanu musakamuvotere munthu abadakhala president wa dziko lino amene sadakonze msewu adapangitsa kuti abale anu amwalire ineyo mmene ndabwera ndinafika 9 o'clock koma ndakhala mpaka madzulo tikukanika ndibwere kuno kumva chisoni nkumaona maambulansi akumatenga anthu mmene zidavutira muja ndinamva chisoni kwambiri chonsecho
choncho wina adakhalako president koma sanafune kukonza futo la msewu kuno ndikuwalola anthu kuti apite mwamtundu watero mukavote mwanzeru. Andale akamabwera nthawi ngati ino amabwera nkumatilonjeza nkumatinamiza zosiyana-siyana. Achakwera ankatinamiza 2020 akutitiza jakatatu alipo jakatatu pano. Ankatinamiza kuti achinyamata mudzapeza ntchito alipo apeza ntchito ankatinamiza kuti Federeza adzakhala 4,000 ekanthu mkache. Federeza ali 4,000 ekanthu mkache. Abale anga muli kuno tisakavotere anthu akathyali, anthu omanena bodza ndi cholinga choti mwavotere. Mukaavotera amasowa. Zimenezo ndi zimene zakhala zikundivuta zaka zonsezi. Amalawi 6 Malawi 10 aliwonse amakhala ndi njala chaka ndi chaka, amangogona katapetseka njinga osadya madzulo. Njala ikumativuta ngakhale nyimbo ya fuko lathu timanena za njala. Nyimbo imeneyi inapekedwa 1964 yokamba za njala, mpaka na lero njala idakativutabe. Atsogoleri abwera apita atisiyira njala. Njala sikutha iyayi. Mwina nthawi ya Kamuzu zidayeserako, nthawi ya Bingu zidayeserapo, koma ena onsewa mavuto a njala takatukhala nawo kunja kuno. Vuto lachiwiri umphawi. Umphawi wativuta kwambiri. Amalawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse tili pa umphawi wadzaoneni. Ndiposowa muyang'ane nyumba zathu. Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse nyumba zathu zibe madza ukhondo. Muyang'ane Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse muyang'ane nyumba zathu zibe magetsi. Muyang'ane Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse tilibe ntchito yolozeka yabwino. Zotsatira zake umphawi ukutisautsa. Azungu akamayang'ana maiko onse a dziko lapansi akuti Malawi ndi dziko losaukitsitsa maiko onse, koma chonsecho takhala ndi atsogoleri akumabwera ndi kumatinamiza zaka ndi zaka za kampeni. Mukavotera ife nkhani ya njala tithana nayo. Mukavotera ife nkhani ya umphawi tithana nayo. Mukavotera ife nkhani ya chitukuko tikonza, koma amabwera ndi kupita samatikonzera chilichonse. Atsogoleri abodza kwambiri. Ena ali otsogola ake ndi abusa onama amene tinakhala nawo. Ife UTM kuona kwathu ambiri andalewa amabwera ndalama zako linamiza, koma nkhani yayikulu amayang'ana za mimba zawo ndi za abale awo. Ndiye akalowa mbomamo amangokhalira katangale. Ndiye muone ikamatha zaka 5 mupeza kuti ife tonse palibe chachitika ku miyoyo yathu. Pamene iwowo anali galimoto imodzi ali magalimoto ambiri, analowa ndi nyumba imodzi ali nyumba zambiri. Katangale amakula mboma zonse amangokhala kudzikundikira okha, pamene natonse osapezeka ndi china chilichonse. Ulwende uno tikavote mwanzeru, tisavotere anthu amene akhala kutinamiza kutinyengeza zaka zonsezi. Pamene tikavotera akatenga voti yathu tikulowa mboma amadzatisiya mmene tililimu. Ulendo uno tikavote mwanzeru. UTM yokha imene sidaloweko mboma simungayipatse vuto kuti UTM iyi vuto lawo ndiri adachitapo sonapange ayi, koma ena onsewa mbuyomu
mukoza kunena kuti atsogole kudalowa tidakupatsani voti yathu tidapanga nayo chani kuti miyoyo yathu umoyo wathu sunasinthe. Chotero ulendo uno tikavote mwanzeru, tisavotere akatyali, tisavotere anthu olephera, tisavotere anthu amene sanalithandize iyayi, tisavotere anthu amene sanalikonde dziko lathu kuti likhale dziko labwino. Ena ndinakale apa Malawi ndi dziko labwino, yerechere kuno ku Phalombe ndi malo abwino kwambiri, tikati tagwirana bwino manja Phalombe ikozokhala dera lokongola kwambiri Malawi monse muno, lolemera kwambiri Malawi monse muno. Chotero pa 16 Septemba mwezi wa mawa mukavotere UDM, mukatipotera UDM, mukatipotera ipa UDM tidzapanga zinthu zinayi izi. Choyamba tidzakonza chuma cha dziko lino chikhale mchimake, chuma chimene achakwera chiononga tidzachikonza chidzakhale mchimake, ndicho linga chakuti mitengo ya zinthu itsike. Ena akuwuzani kale ndine dokotala, osati mukadwala malungo ndikupatseni la iyayi, kapena mukadwala litsipa ndikupatseni panado iyayi. Udokotala wa ine ndi wa chuma ndi chitukuko. Dziko chuma chake chikadwala mumayenera kundiyika na ine ndikuthandizeni chumacho chikonzeke chikhale chabwino. Monga inu thupi lanu mukadwala mmapita ku dokotala wa chipatala akuchiritseni, galimoto kapena njinga yanu ikavuta mmapita kwa okonza akuthandizeni kuti lolite. Ine ukadziwiwa ine ndiwoti chuma cha dziko chasokonekera, mundipatse chuma cha dzikocho ndichikonze. Ndadziwirika monga mmene malemu apingo adadziwirikira ntchito yokonzanso chuma cha dziko chikhale mchimake ndikuti mukhale mchitukuko. Chotero ife UDM tikalowa mboma, ntchito yoyambirira tidzapange ife ndiye yokonzanso chuma cha dziko lino chibwerere ngati kale, ndicho linga chakuti mitengo ya zinthu ikatsike. Ndiye kuti fetereza mtengo wake udzatsike, ndipo suzadutsa 50,000 kwacha. Mtengo wa mbewu udzatsike, mtengo wa sopo udzatsike, mtengo wa shuga udzatsike, mtengo wa udzatsike, ndi mitengo ina yonse idzatsike. Chotero ntchito yoyamba ifa UDM tidzache tikalowa mboma ndiye yokonzanso chuma cha dziko lino chibwerere ngati kale, chibwerere ngati kale, cholinga mitengo ya zinthu idzatsike. Chachiwiri chimene ifa UDM tidzache tikalowa mboma ndiye kukonzanso ntchito za ulimi. Kukonza ntchito za ulimi chimene tidzapange ife ndikuonetsetsa kuti mtengo wa fetereza watsika, sunadutse 50,000 kwacha. Komanso tidzaonetsetse tayambiranso fetereza subsidy program imene tinkapanga nthawi ya malemu apingwa Mutharika. Ena akuwuzani nthawi imene ija ine ndinali budget director, mkulu wa zachuma amene makasaka ndalama ndikuzika mu ntchito za boma. Ulendo uno tikasaka ndalama tidzikenso mu fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu apingwa Mutharika. Ndito lingalonse aja akalandira fetereza nthawi imene ija ayambenso kulandira. Mafumu munkakhala ndi fetereza wanu nthawi imene ija, tiyambiranso zimene zija zakuti mafumu athu ayambirenso kulandira fetereza amene uja. Tikakonza nkhani ya fetereza mitengo kuyambiranso fetereza subsidy program tidzalimbikitse ulimi wa nthirira. Kulikonse kumene tili madzi tigawe masolar pump, matredo pump ndi upangiri wina wosiyana-siyana, tilimbikitse nkhani ya ulimi wa nthirira. Tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndiye mbali nayi fetereza mtengo watsika, mbali nayi tikupanga fetereza subsidy program, mbali nayi talimbikitsa ulimi wa nthirira, tikulima kawiri katatu pa chaka. Ndiye tikapanga zimenezo ngokwe zidaliko mu nthawi ya malemu apingwa Mutharika zija zibwereranso
tikatero tidzayamba kudya katatu mu dziko lino la Malawi. Chachitatu, ifa UTM tikalowa mboma tidzakazikitsa mafakitale a madera. Tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitale a madera, kuti chilichonse chimene timalima mudera pakhale fakitale yomagula zinthu kwa alimi ndikumazikonza. Mwachitsanzo, kuno timalima na ndolo wambiri, pakhale fakitale yomagula na ndolo kwa alimi ndikumapanga taa amene apangira ku India, tizitumiza ku India katundu okonzedwa kale. Uno timalima tomato wambiri, pakhale mafakitale opanga tomato sauce konkono. Timalimanso nthawi zina chinangwa chambiri kuno, pakhale mafakitale ogula chinangwa kwa alimi azipangira kandi starch ndi zina zotero. Chotero tikhale ndi mafakitale a madera. Tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka kuti onse amene angathe kupeza ma equipment ndi kupanga fakitale yomapangira zinthu zimenezi apatsire mwayi wa ndalama, apeze ndalama, atsegule mafakitale oti azigula zinthu kwa alimi, akagula azikonza zimenezi. Kandi zipatso, pakhale ma fruit canning factories azipatso omagula zipatso kwa alimi. Chilichonse chimene ife timalima pakhale fakitale yake izigula kwa alimi. Tikapanga zimenezo, anyamata inu mukapeza ntchito mafakitale amenewa, mafakitale a madera. Chachinayi, ifa UTM tikalowa mboma tidzakazikitsa fandi yayikulu kwambiri ya 500 billion kwacha yolimbikitsa ntchito za migodi. Kuno kusokwe hiruko muli ndi mgodi umene ukukanika kunyamuka chifukwa tikudikirira azungu atipangire zimenezi. Ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha, tidzakhala ndi thumba limeneli lakuti mgodi umene uja ifeyo ngati Amalawi aino ake tiutsegule, Amalawi azigwirako ntchito, zikhale zathu zomwe mwa Malawi mgodi umenewo. Ndi migodi inanso ya bauxite kuseri kwa Phiriko tidzapanga chimodzimodzi. Tidzatsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Migodi imeneyi, anyamata inu mmawa mopita kuchono kufuna ntchito mupeza ntchito migodi ya dziko lomwe lino pamasalale angati mene mungagwirire kunja kwa dziko lino. Tikapanga zimenezo ndiye kuti anyamata nonse mudzapeza ntchito, mudzapeza ntchito m'migodi, mudzapeza ntchito m'mafakitale. Tikakonzanso ntchito za ulimi ndiye kuti tidzakhala ndi chakudya chokwanira. Ndiye mbali nayi chuma cha dziko tachikonza, mitengo ya zinthu yatsika. Mbali nayi takonza za ulimi, tikulima katatu, tidzayambe kudya katatu. Mbali nayi tili mafakitale a madera, tili ndi migodi, anyamata athu apeze ntchito. Chotsiriza, ifa UTM tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Makonsolo ya Palombe amalandira 3 billion kwacha pa chaka, 5 billion kwacha pa chaka. Ndi ndalama yochepa kwambiri kuti apange ntchito zolozeka zachitukuko. Ife ndalama zimenezi tidzazikweza kufika pa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Ine ndakhalapo budget director, ndikudziwa machitidwe ake oti tiyike mbajeti thumba la zachuma la boma 100 billion kwacha imeneyi yakuti izibwera kuno ku Palombe. Ndi ndalama imeneyi agogo ndikulonjezeni mu chaka choyambirira cha 100 billion kwacha yoyambirira nsewu tidzaumanga kukafika komwe kuli Mbuli, nsewu umene tikudzaukonza. Mukhulupirire izi, komanso misewu yambiri imene ili dera lino ndi 100 billion kwacha imeneyi, misewu imeneyi idzakonzedwa. Ndi ndalama imeneyi akonsolo ya Palombe adzamange misika yabwino yakuno ku Palombe. Ndi ndalama imeneyi akonsolo ya Palombe aonetsetse malocation kumadera kumene kukhala anthu, kumene kulibe madzi a ukhondo kupite madzi a ukhondo, kumene kulibe magetsi
kuti malaini amagetsi matransformers kumeneko kupite magetsi, anthu akhale ndi magetsi owunikiridwa ndi ndalama zimenezi. Malo mwakuti anyamata aziyenda mitunda italitali kupita ku skulu, kandi zamkombaphala, kandi ma primary schools, kandi ma CTSS, kandi ma secondary schools, maskulu a mtundu wanji, ndi ndalama zimenezi. Akonsolo aone kodi malo pakufunika skulu ndi pati, ayikepo skulu, komanso zipangizo zonse zofunika pa skuluko, ndi aziphunzitsi olipidwa bwino, masalale abwino, komanso ndalama imeneyi aonere nkhani ya zaumoyo. Ni pati pakufunika chipatala, pati pakufunika health center, pati pakusoweka mankhwala, pati pakusoweka zipangizo za mchipatala, pati pakusoweka anamwino ndi akatswiri madokotala, zonsezo aunikire. Lero makonsolo amakanika chifama andira 3 billion kwacha yokha, tikapatsa 100 billion kwacha, zonsezi zidzakhala zotheka. Muzaka 5 makonsolo apandira 100 billion kwacha, chaka ndi chaka pamodzi pa 100 billion kwacha muzaka 5. Akoko khulupirirani kuno kudzasinda kwambiri, kudzasinda misewu yake, zipatala, masukulu, nkhani za madzi, nkhani za magetsi, chonsecho takonzanso nkhani za ulimi, za mafakitale, za migodi. Anthu akupeza ntchito, dziko lathu ili lotheka kulikonza likhale dziko labwino. Ine ndatswirika pa nkhani ya zachuma ndi chitukuko, chimenecho ndiye chitukuko cholozeka chimene dziko lathu chingathe kukhala nawo. Anzanga aine akakhala mayiko akwawo amathandizira mayiko akwawo kutukuka, ndipo anatukuka. Tinali kalasi limodzi, upangiri umene ukalithandiza ipa Malawi dziko lathu litukuke ndi umenewu. Chotero ife a UTM Ndikalamboma tikutsimikizirani anthu akuno kwa Nkhulambe tidzalisinda dera lino, lidzakhalira bwino. Koma zikufunika inuyo mukavote mwanzeru, musakavotera aja amene alephera, musakavotera amene aja, mukavotera ife a UTM. Mukayang'ane nkhope imeneyi dalitso kabambe, sapoti yanu muzatuukitsidwa iyayi, muzakhala kuti imavotera chitukuko ndi kusintha kwa miyoyo yathu. Mulungu akudalitseni. Ndiona amene akativotere ulendo uno, amene akativotere ulendo uno. Chipakira mwamba. President, titukoze kwambiri mawu amene mwayankhula, mawu achiyembekezo, anthu ambiri ati chiyembekezo. Pamene tikupita ndimafuna ndikupempheni chimodzi, chifukwa cha mkwiyo ndi achakwera. Anthu ena mukavota mukalakwitsa, chifukwa muzikafuna kuti ndi pameneponso kwache zimenezo iyayi, mukangochonga pa akabambe pokha basi, pachakwera pokapasiye yekuti bodi imene sikatani kodi sikawerengedwa iyayi. Tikumvana pete? Kwaena mwakwiya kwambiri, kwiyo ulipo kwambiri, koma tisakaunonge nawonso voti eti ngapote kungotenga pokhapo paka bambepo, kutinda pokhapo paka bambepo, zimene dziko lonse tagwirizana kuti dziko lino lipite pachani. Sokolambea mdaliseni mundilole tibwerere musaiwale kukauza amene sana bwere za nkhani ya bwino yatota.